Det skuggar där det är sol. Det svult där det är får. Badelystne små tuppor dupar puppan sin i vattnet där denna örmen bor. Herregud! Høsker med penn og papir med Valgare! Samt nok, Sigurd! Av veien! Av veien! Du der, vet du noe om Eggstøkkan og Selmal? Nei, jo vet inget om noe Eggstøkkan. Jeg bare sier, love me tender, love me true. I made this movie just for you.